Baengh orn ih ndorm jaapc zaanh hnyangx, 7 hlaax saeng-5 wuov ndorm, ih hitv naaiv Lorqc Aanx Dorn baengh orn nyei ziangh hoc, yie gorngv diuh gouv bun doic muangx oc. Yie se lueic mv gorngv nyei mbuox, nyei mbuox naaic mbuo daix daaih dauh haiz liuz daix mbuo hiuv aqv. Yie daaih loc jienv cuotv gorngv gouv nyei. Liuz yie maiv mingh yie gorngv diuh gouv naaiv se zeiz wuov daaih nyei loz-hnoi mienh gorngv siem-saa ndiangx. Siem-saa ndiangx naaic ninh cuotv daaih kungx hlang jienv faaux hnangv, ninh yaac mv maaih nquaah. Nor hlang jienv faaux gau caengx lungh aqv nor, ninh mbuo, o, mv duqv aqv nor, tin deic ceix daaih zatv ninh njiec ga'ndiev ndau-ndiev mingh, bun gan ga'ndiev ndau-ndiev mingh, mv bun ninh ziangh zaqc faaux. Siem-saa ndiangx naaic gan ga'ndiev ndau-ndiev mingh. Liuz nor, yietc diuh ndiangx naaic yaac mv maaih ndiangx-orv, maaih daaih ndiangx-gaeqv hnangv. Ndiangx-gaeqv naaic hmatv jieqv nyei. Mingh aqv, 3 hnyangx ninh daaih ziangh norm biouv. Jiu-hungh ceix daaih zorqv duqv hnangv. Yiem ga'ndiev ndau-ndiev nyei ga'naaiv jiu-hungh daaih zorqv duqv. Jiu-hungh zorqv duqv naaic siem-saa biouv daaih liuz aqv, ninh benx yietc norm buv nongx haic. Liuz nor jiu-hungh waaic gong-daqv ndortv zeqc buonc, liuz sapc-zing mingh zorqv duqv. Liuz ninh mbuo ziang naaic heuc zoux sapc-zou buv. Gorngv sapc-zou naaic, sapc-zing naaic aengx ndortv zeqc buonc nor, mbuo baamh mienh naaiv aengx haih zorqv duqv nyei. Naaic zorqv duqv nyei mienh naaic se maengc hlo nyei mienh ceix daaih zorqv duqv. Loz-hnoi naaic ninh mbuo gorngv maaih dauh lov, ninh aeqv, wuov daaih nyei maengc hlo nyei mv baac ninh ga'naanh lorz nyanc lorz hopv mingh zaeng mbatv wuov gemh ndiev. Mingh gau nor ninh buatc naaic diuh sapv maaic aqv, ndaam jienv i norm, maaih norm yiem gu'kuotv, maaih norm yiem m'nqorngv, domh sapv lomh ba'zangv hlo. Wuov daaih nyei ninh mangc aqv, zorqv yaac gamh nziex naaic sapv ngaatc ninh. Mv haih nor zoux aqv. Gorngv jaiv nqoi jaiv lui daaih zorqv wuov mingh, zoux mv jienv zorqv, yaac nziex deix dangh mbuo mingh maaih nqimv hlaaix nyaiv mbuo, ninh ziouc jaiv houx. Houx naaic se yiem ga'ndiev aiv deix, lui naaic yiem gu'nguaaic sin hlang, ninh jaiv houx daaih, ziouc duqv mingh taux yietv gomv jienv naaiv ninh ziouc zorqv, zorqv naaic sapv daaih borngz tinx. Sapv gu'kuotv wuov bung ninh zatv jienv ninh gomv zuqc mingh, ninh zorqv sapv m'nqorngv wuov bung, zorqv duqv norm daaih liuz ninh ziouc hluo houx naaic ziex njunc jienv naaic diuh sapc-zing. Liuz nor ninh ziouc tiux jienv biaux aqv. Sapv ziouc zunc ninh. Tiux maaih diuh ndoqv nor ninh ziouc tiux jienv faaux ndoqc nyuonh. Taux yietc bouc ndoqv ninh nzaaux yietc nzunc, taux yietc bouc ndoqv ninh ziouc zorqv naaic norm buv nzaaux yietc nzunc. Sapv aqv, taux zunc jienv taux naaic liuz haiz ninh nyei qiex ninh nyei nziaaux aqv, wuom torngx jienv cuotv ndiev, zunc jienv cuotv ndiev, zunc zunc gau mv haiz nyei aqv. Aengx taux nqaang daaih zimh, aengx taux yietc kang ninh nzaaux naaic, ninh tiux taux jiex 12 bouc ndoqv, nzaaux nzengc 12 nzunc liuz, mv maaih nyei aqv, ninh nyei qiex naaic sapv lorz mv buatc ninh aqv. O, dorh jienv nzuonx daaih taux biauv daaih hliuv njang nyei, norm ga'naaiv naaic mbuo baeqc nyei, lungh muonz hliuv njang nyei. Ninh zorqv mv maaih dorngx hietv haaix ndau aqv, ninh hietv jienv ninh nyei hmei mbuoqc, hietv jienv. Da'nyeic ndorm jiez sin daaih buatc yietc mbuoqc wuov juv nqaiv, zorqv doz guangc mingh. Liuz aengx zorqv hietv jienv. Hitv deix da'nyeic ndorm daaih taux aengx buatc yietc mbuoqc juv nqaiv. O, aengx zorqv guangc mingh. Naaic norm buv naaic daaih bienh nqaiv bun ninh guangc hnangv nor. Zorqv doz guangc mingh naaic aengx zorqv hietv jienv. O, da'nyeic ndorm buatc duqv yietc mbuoqc nyaanh. Ninh zorqv doz siou jiex mingh aengx zorqv hietv jienv. Da'feix ndorm aengx mangc duqv yietc mbuoqc jiem. O, nongx haic, ninh ziouc siou jienv. Duqv yietc mbuoqc jiem, yietc mbuoqc nyaanh, mbuoqc duqv hlo faix, mv hiuv haiz ninh mbuo gorngv hnangv nor. Ziouc maaih butv zoih butv zieqv aqv. Daaih an jienv ninh longc nyaanh zuqc deix, ninh zorqv hietv jienv, hitv deix nyaanh ninh aengx buangv hnangv loz nyei aqv. Ninh duqv norm buv daaih zorqv jiem longc liuz zuqc deix, ninh zorqv hietv jienv deix daaih aengx duqv yietc mbuoqc jiem buangv hnangv loz nyei aqv. Ninh daaih za'naaic baengh orn yietc seix mienh. Ninh mbuo gorngv sapc zou buv naaic hnangv nor wuonc jiem wuonc nyaanh. Ninh naaiv ziangh zien ninh daaih haaix ndau maaih jiem maaih nyaanh ninh mingh nimc daaih bun ba'ziouv. Nyungc buv naaic ninh haih zoux zaqc, mingh nimc jiem nimc nyaanh daaih bun mienh hnangv nor. M'diuh gouv aqv, yie gorngv dorng hnangv nor bun doic muangx oc. Ninh mbuo gorngv wuov daaih nyei, mbuo jaiv lui mingh zorqv wuov buang jienv, zorqv daaih liuz naaic mbuo qui jomc jienv mingh. Mbuo jaiv houx daaih buang jienv zorqv naaic ninh foux, mbuo cingx daaih maaih. Nor ninh mbuo gorngv hnangv naaic, yiem maiv mingh nqa'haav hingv dorn-jueiv fun-faqv yiem haaix norm guoqv-jaa gorqv-binc, haiz liuz mv duqv gouv gorngv mbuo maaih maengc haih buatc nyei nor, mbuo zorqv naaic mbuo jaiv houx. Jaiv houx daaih beu jienv zorqv liuz ninh cingx foux. Gorngv jaiv lui zorqv nor ninh qui. Ninh mbuo gorngv hnangv nor, yie gorngv daaih bun doic muangx oc. Nziex nqa'haav hingv mbuo mienh fun-faqv haaix dauh yiem haaix norm guoqv-jaa gorqv mv hiuv, maengc hlo maengc haih buangh zuqc haih buatc hnangv naaic nor, mbuo longc lui naaic mv dungx longc, longc houx wuov gomv jienv zorqv daaih ninh cingx daaih foux oc. Mv diuh gouv yie gorngv dorng hnangv naaiv oc. Buang gitv domh nzoih muangx liuz domh nzoih baengh orn oc. Domh nzoih bun ninh maengc hlo haih duqv buangh oc. Baengh orn japc zaanh hnyangx 6 hlaax 26 norm hnoi, gaengh japv se zeiz bengh sien hnoi. Janx nyei วันที่ 31 เดือน 6 เดือน 7 ปี 2024 baengh orn hnoi. Ih ndorm lauh haic mv gorngv waac, ih ndorm aengx cuotv daaih gorngv joux deix waac a'nziaauc bun mbuo domh nzoih pongx youv doic, mienh gox mienh, 60 gu'nguaaic maengx nyei mienh. Janx gorngv mbuox mbuo mienh gox mienh naaic oix zuqc รักษาสุขภาพ. Liuz aeqv, mbuo Janx gorngv luom hnangv naaic, mbuo zorqv daaih longc รักษา naaic hnangv haaix nor รักษา nor ziouc hnamv mv cuotv gorngv, hnamv mv cuotv zoux. Maaih mienh yaac se gec ga'naaiv nyanc. Yie hnamv daaih aqv, mbuo mienh nyei jauv naaiv daaih mv gaengh maaih haaix dauh ค้นคว้า taux naaiv. Lungh ndiev mienh camv maaih deix ค้นคว้า taux mv baac ninh mbuo mv gorngv bun doic muangx. Yie maiv mingh, yie gorngv deix bun doic muangx oc. Mbuo da'yietv jiex mbuo mienh gox mienh naaic รักษาสุขภาพ naaic mbuo mv dungx hnamv camv. Liuz nor mbuo bueix njormh longx, wuov daaih nyei nyanc hnaangx yaac kuv. Mbuo รักษา hnangv nor daaih gauh horpc. Wuov daaih nyei da'yietv jiex mbuo oix zuqc nzepv mbuo nyei m'nqorngv famv, mbuo nyei hnyouv hnamv, mv bun hnamv jangv. Wuov daaih nyei mbuo bueix mueic daaih njormh. Kungx haiz mienh gorngv mienh gox mienh bueix mueic mv njormh, lungh muonz bueix ziangh muonz mv noic duqv njormh. Naaic mbuo cingx daaih wuov daaih nyei สุขภาพ mv แข็งแรง, zoux daaih maaih camv nyungc hoic mbuo. Da'yietv jiex mbuo mv dungx bun mbuo m'nqorngv famv taux mbuo nyei hnyouv hnamv naaic mingh saau laangz. Hnangv haaix nor m'nqorngv famv taux hnyouv hnamv naaic mingh saau. Mbuo lungh muonz nyanc liuz hnaangx nzaaux nzengc sin faaux coux mingh aqv. Mv bueix aqv, wuov mv njormh aqv, mbuo hnamv aqv. Hnamv jangx taux zinh ndaangc mbuo dorngh ninh nyei ziangh hoc, mingh saa lorh saa siux. Aav dangh yaac aengx mingh hnamv taux dongh wuov mbuo zoux lorz nyanc lorz hopv nyei jauv, zoux liangx zoux ndeic, mingh zoux siang-eix. Hnamv deix mv dorngx aengx mingh hnamv taux mbuo mingh zoux siang-eix. Mv dorngx aengx hnamv taux mbuo mingh bieqc ziou cuotv nquenc, mingh taux haaix, nziaauc taux haaix. Nor aengx hnamv taux m'buoqv, aengx jangx taux mbuo zinh ndaangc lorz nyanc lorz hopv yiem gemh hlang, mingh taux Haaix diuh sorng-suiv, haaix diuh, haaix norm mbong, haaix norm mbaengx-jaa mbaengx-horngc mingh lorz nyanc lorz hopv, jangx yietc muonz haih njormh, yietc zei jangx m'zing yietc zei nzang, bueix mv njormh bueix, bueix mv noic duqv njormh sin mun aqv. Mbuo nyei wuov daaih nyei ประสาท naaic zoux gong camv, mbuo m'nqorngv-famv zoux gong camv liuz nor mbuo bueix mv njormh aqv. Sin mun mbienv bung bueix yaac haiz mun, mbienv nor bung bueix yaac mun, yietc muonz njang mv njormh. Liuz naaic mbuo jiez sin daaih mongh mongh longx longx nyei, nyanc hnaangx yaac mv kuv, nyanc hnaangx kaqv supv nyei. O, mbuo sueih jienv njiec aqv. Hnamv camv daaih hnangv naaic mbuo nyei ประสาท zoux gong camv aqv, mbuo gox liuz ประสาท corc mv henv. Liuz nor mbuo ziouc benx baengc aqv. Jiez sin daaih njormh mv gaux naaic, daaih sox sox wuov mienh cuotv buatc mbuo mv kuh yiem aqv. Naaic gaax mbuo haaix ndau mun fai mv suangx leic fai hnangv haaix nor aqv. Liuz nor mbuo daaih yietc hnoi suei deix, yietc hnoi suei deix, dangh mbuo hnamv camv daaih liuz ความดัน yaac faaux, nziaamv gaam yaac faaux, mbuo ziouc benx ประสาท aqv. Mbuo mienh ziouc jaic jienv njiec, ziouc suei jienv mingh aqv hnangv nor. Yie ziux hnangv yie hnamv daaih, yie buatc yie seix muangx nyei sin-sei naaic hnangv nor, yie gorngv bun doic muangx gaax, doix nyei fai mv doix. Liuz nor mbuo oix zuqc nzepv mbuo nyei deix wuov ndau nyei hnyouv hnamv, nzepv mbuo nyei m'nqorngv-famv, mv bun zoux gong camv. Liuz nor mbuo lungh muonz naaic hnangv haaix nor zoux nor mbuo gorngv bueix mueic mv njormh mbuo mv dungx mingh hnamv naaic aqv. Mbuo daaih hnamv nduqc nduqc nyungc hnangv. Beiv hnangv meih bueix mv njormh liuz meih koi sou daaih mangc, mangc deix dangh meih nyei hnyouv naaic zunv naaic meih mv mingh saau aqv. Meih nyei hnyouv naaic mv mingh saau liuz nor, meih mangc hitv deix dorn dangh nor mbuo m'zing wuov ziouc oix m'njormh m'zing nyuiz aqv nor mbuo zorqv guangc njiec liuz mbuo m'njormh, m'njormh longx nyei. Liuz nor mbuo ziouc duqv njormh nongx liuz lungh ndorm aqv, mbuo jiez sin daaih kuh yiem aqv. Wuov daaih nyei mangc mienh gorngv gouv fai zorqv โทรศัพท์ daaih beuv daaih mangc mienh gorngv gouv doqc nzung fai zoux haaix nyungc nor, mbuo mangc jienv naaic liuz mbuo nyei hnyouv mv jangx mingh nzuqc maengx. Liuz nor mbuo nyei sin-sei kuh yiem, mbuo nyei hnyouv taux mbuo nyei m'nqorngv-famv aqv, mv zuqc zoux gong camv. Mangc dingc naaic liuz nor kuh yiem aqv. Gorngv mienh lunx mienh wuov deix, ninh mbuo jangx taux haaix, mangc taux haaix, ninh mbuo hnamv gorngv, ov, njang hnoi yie oix mingh haaix nor, liuz naaic ninh mbuo sin-sei gorqv mingh duqv. Gorngv, ov, njang hnoi oix nyanc haaix nyungc nor, ninh mbuo lorz daaih ninh mbuo sin-sei nyanc duqv. Hnangv nor naaic ninh zungv แข็งแรง nyei. Ninh mbuo hnyouv hnamv taux haaix duqv taux wuov naaic duqv nyei. Mbuo mienh gox mienh naaiv hnamv liuz nor, kungx hnamv guangc hnangv, hnamv gorqv daaih zoux mv duqv aqv, mingh mv duqv aqv. Hnamv oix nyanc gorqv nyanc mv duqv, hnamv oix mingh gorqv mingh mv duqv. Liuz nor mbuo oix zuqc mv dungx bun zoux gong camv, mbuo oix zuqc รักษา dongh ih zanc mbuo nyei hnyouv hnamv naaic bun ninh daaih yiem jienv wuov ndau fatv nyei zunv nyei wuov ndau mbuo mv zuqc hnamv camv liuz nor gauh kuh yiem, maengc daaih gauh ndaauv. Naaiv mv deix naaiv yie gorngv deix hnangv naaiv hnangv oc. Yie bun doic muangx gorngv, doic muangx gorngv daaih ok nyei nor, deix dieh hnoi mbuo comment daaih yie daaih aengx gorngv deix oc. Alo, baengh orn mienh muoz-doic. Baengh orn japc zaanh hnyangx 6 hlaax saeng-cietv dengh caauv hnoi. Ih ndorm yie aengx gorngv deix i joux waac a'nziaauc a'naaiv oc. Mv deix jauv naaiv gorngv se mv zeiz haaix nyungc jauv, mv zeiz haaix nyungc gouv lorqc. Guaix gorngv a'nziaauc nyei waac. Gorngv taux mbuo Wuoi Mienh yiem lungh ndiev seix zaangc torqv saeng lorqc yaangh daaih yiem hnyouv hnamv nyei jauv. Da'yietv, oix hnamv fu'jueiv baengh orn. Fu'jueiv baengh orn naaic ninh mbuo yaac mv hnamv mbuo, mbuo ganh hnamv ninh mbuo hnangv. Nyeic daaih, mbuo oix hnamv nyanc hopv nyei jauv. Nyanc hopv maiv nor ninh yaac hnamv mbuo, mbuo yaac hnamv ninh. Gorngv mbuo mv hnamv doic liuz nor, mbuo yaac mv duqv siouc yaangh aqv, mbuo oix zuqc daic aqv. Gorngv wuov mbuo mv hnamv oix nyanc nor, mbuo yaac oix zuqc daic aqv. Gorngv ninh mv hnamv bun mbuo nyanc nor, mbuo yaac oix zuqc daic aqv. nyanc hopv nyei jauv naaiv oix zuqc taux mbuo naaic baengh hnamv doic fih ndongc. Liuz aengx dongh naaiv youz jiex mbuo mv hnamv jiex, dongh naaiv jomc kouv ga'naanh naaiv, ninh yaac nor hnamv mbuo. Ndongc haaix naaic ninh daaih mv guangc mbuo. Mbuo youz ninh ndongc haaix ninh corc zunc jienv mbuo mingh, aeqv, zunc yietc seix mienh. Dongh naaiv jomc kouv ga'naanh naaiv hnamv jiex mbuo aqv. Yie mv deix jauv naaiv yie gorngv dien hnangv naaiv hnangv oc. Bun doic muangx gorngv taux mbuo mienh nyei hnyouv hnamv nyei.